Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҭырқәтәыла иҟалаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны аԥсуаа ахьынхо хә-қыҭак аӡы рыҵалеит. Аӡхыҵра амҩақәа ҵнаӡәӡәааит, аԥхасҭа аҭоуп афымца еиқәыршәара. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Вадим Ҳаразиа. Уи иҳәеит, ԥсҭбара шыҟам, аха ақыҭақәа аԥхасҭа ду шроуз. Еиҳарак иара ицқьоу аԥсуа қыҭақәа роуп инхо, абри Џьумаели, Дилавер ҳәа сызҿу, Есма Ҳаным, Аџьи Елма, Урлу, нас Қәабашьаа рқыҭа уи бганы еиҳарак инхоит, нас рыцҳара иҟалаз абри ахымш инареиҳаны ақәа аӷәӷәауан, аҟәарақәа хыҵит, ашьхантә иааиз арҩанқәеи ргәареи рынхара аԥырхага ду анаҭеит. Иҭахаз, иӡыз ҳауааԥсыра ыҟаӡам, амҩақәагьы ркуп, ацҳақәагьы, амашьына амҩақәагьы иԥҽуп, аха вертолиотла авиациа ҳәа иҟоу ара аус адыруалоит, ауааԥсыра ацхыраара рыҭоит, агәра ҳгоит, нас уаҳа иара уажәы ишҳаҳауа ала ито иалагеит аӡы, насгьы аимадара ҳабжьаӡам абри ақыҭақәа рҿы, насгьы џьусшьа иаҵанакуеит иара, еиҳаракгьы, нас аимадара ҳабжьаӡам, аҭелқәа аус руӡом, нас афедерациа ахаҭарнакцәа еиҳабыра аԥхьа дыргыланы ицеит, уажә уахь иҟоуп, ианааилакгьы нас ацәара шәаҳҭоит, иҟоу аҭагылазаашьа абас иааркьаҿны иуҳәозар иҟоу абас. Ҭырқәтәыла иҟалаз аԥсабаратә рыцҳарақәа азҿлымҳара шрырҭо, уаҟа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Вадим Ҳаразиеи дареи ҭелла аимадара шрыбжьоу атәы иҳәеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар. Уи иара убас иазгәеиҭеит аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыхҟьаны ааха зауз Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара ишазыхиоу ҳреспублика. Ҳара иаҳҳәаз убри иоуп, ҩныда-дәныда инхаз аӡәыр ыҟазар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иаднакыларатәы ишыҟоу, ари аинформациа аԥыза-министр иареи сареи ҳалацәажәон, ус ала иҟоу аӡәыр ҟалон иҟалозар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иаднакыларатәы иҟоуп, ацхыраарагьы раҳҭаратәы ҳаҟоуп. Хымԥада уи адырра раҳҭеит иаразнак ишаҳҳәаз еиԥш. Ҳтәыла апрокуратура хада аҿаԥхьа шьыжьнаҵы еизеит Анзор Ҭарба ишьра иалахәуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны иаанкылоу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рколлегацәеи рҭынхацәеи. Уаанӡа апрокуратура иҟанаҵаз аҳәамҭа инақәыршәаны, ашьаусԥшаара аусҭҵааҩцәа рганахьала аус хацыркын, дара руалԥшьақәа рынагӡараан иаанкыланы иҟаз Анзор Ҭарба иганахьала рзинқәа ахьыҳараркыз инадҳәаланы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршба иазгәеиҭеит ари аус азакәан инақәыршәаны аҭҵаара шымҩаԥгахо, ахара зду зегьы шахьырхәхо. Шьыжьнаҵы апрокуратура аҿаԥхьа еизаз амилициа аусзуҩцәа аминистр иҟаиҵаз адҵала еимпит. Аҭагылазаашьа иахылаԥшуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша аусзуҩцәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба усутә визитла Никарагуа ареспублика даҭааит. Сандиниатәи ареволиуциа 40 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа рылахәхаразы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрра аофициалтә саит. Адырраҟны излаҳәо ала, авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп атәыла анапхгареи Аԥснытәи аделегациеи реиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рҟны ирылацәажәоит Аԥсни Никарагуеи рыбжьара аусеицура арҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Гәылрыԥшь Аԥсны ақыҭанхамҩатә раионқәа ируакуп. Араҟа ирааӡоит ацитрустә шәырқәа. Иара убасгьы араион аҿы иларҵоит аџьықәреи, ауҭраҭых. Ақыҭанхамҩа азҵаара инамаданы Аԥсны анапхгареи араион аиҳабыреи ацхыраара ҟарҵоит асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿы. Изеиԥшроузеи Гәылрыԥшь араион аҿы аҭагылазаашьа? Уи аҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳколлегацәа. Гәылрыԥшь араион дгьыл ҵакырала уахәаԥшуазар, егьырҭ араионқәа иреиҵам. Араҟа традициала асовет аамҭа инаркны иаадырхуан ацитрустә шәырқәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира анаҩс, аекономикатә уадаҩрақәа ирыхҟьаны анхамҩақәа зегьы рзеиқәмырхазаргьы, имаҷым аҽаҩра аазышьҭуа ацитрустә шәырқәа. Урҭ ируакуп агәылӡератәи. Анхамҩаҿ уажәы аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи ахәышәтәра иаҿуп аҽаҩра аԥхасҭа зҭо амармалтәашьтәи егьырҭ ахәаҷақәеи рышьразы. Ашәырҵлақәа рыхәышәтәразы аҳәынҭқарра ацхыраарала хәыда-ԥсада анхамҩақәеи анхацәеи ирызшан ахәшәқәа. Араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Рафик Григориан иажәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәсазы иҭаргалаз ацитрус шәырқәа рхыԥхьаӡара сынтәа еиҵахоит. Уи зыхҟьо иахьырмхәышәтәыз акәӡам, шықәсык ашәыр бзианы иҿалар, адырҩашықәсаны еиҵамхар ауӡом. Рафик Григориан иазгәеиҭеит анхацәа рымхқәа зегьы ианаамҭаз ишыцәаӷәаз амашьына-трактортә станциақәа рыцхыраарала. Еилкаауп араион аԥсы злаҭоу ақыҭанхамҩа мацарала шакәым. Аԥсны анапхгареи араион аиҳабыреи ацхыраара ҟарҵоит аҵарадырреи аспорти рырҿиара аусхк арҭбаараҿы. Гәылрыԥшь араион аҿы игылоуп аспорттә комплекс. Иара ҟаҵан Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, аха анаҩс адашьма абжьысра ианалага, иқәыз аӷәы ықәганы ирыԥсахит. 14 шықәса рзыҳәан иҳарҭан, 15 шықәса анҵәамҭазы џьара-џьара абаара иалагеит. 16 шықәса ус узадымлыло аҟынӡа инеин, ҩба шықәса, хԥа шықәса иаҳзышьақәмыргылеит. Нас аҵыхәтәаны ҳхатә амчала ҳҳәар ҳалшоит, аҩызцәа ҳамоуп, ахәыҷтәы команда, футбольный клуб «Девятка» ҳәа, Москва. Убырҭ рыцхыраарала игровой зал шьақәҳаргылеит, ишыжәбоз еиԥш, зегь рыла. Иҭабуп идуӡӡа ҳәа раҳҳәоит, ари нахысгьы иаалар ҳҭахуп. Избанзар, ара ҳхәыҷқәеи дареи еицыхәмарлоит, иара ҳхәыҷқәа ара ихәмаруагьы иаҳа аперспектива роуеит, Урыстәылаҟа џьара ирбарц, ихәмарырц азыҳәан. Иҳамоуп акарате, иҳамоуп абокс, иҳамоуп ашьапылампыл. Абыржә ҳзалқәа анаҟаҳҵа нахыс иҳауеит амҵәышәымпыл, иҳауеит анапылампыл. Еиҭахгьы иаҳҭахуп аковиор ԥшааны, аиқәԥара, вольная борьба ҳәа изаҿу, убригьы ааҳартырц. 200-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа рҽазыҟарҵалартә аури алшара ҳауеит. Асовет аамҭа инаркны Гәылрыԥшь араион аҟны аус ауеит ахәыҷбаҳчамра. Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылан даҽа хәыҷбаҳчак. Амра ашҟа иныҟәо ахәыҷқәа ркрыфарҭа зегьы еиҭашьақәыргылан араион абиуџьет ахархәарала. Убри анаҩс имҩаԥган егьырҭ аусурақәагьы. Араион излалшоз ала маҷ-маҷ аусура ҳаҿуп. Ирзаахәан акаруаҭқәа рацәаны, шәцырак акаруаҭқәа, акаруаҭ иақәнагақәо ашьҭаларҭа ҭыԥқәа еиқәыршәаны, ҿыц аахәаны ирыдаҳгалеит. Анаҩс иаҳгәеиҭоуп ахыб аԥсахра, абри ашықәс иалагӡаны ҳахьӡозар ҳгәеиҭоуп. Иҵегь архьшәашәагақәа рзыҩнаргылан ахәыҷқәа, ахәыҷқәа зыдтәалоу астолқәа, аҟәардәқәа, излахәмарша амаругақәа ирацәаны ирзаҳхәеит. Гәылрыԥшь араион аҟны имаҷым абжьаратә школқәа. Хышықәса ирылагӡаны араион абиуџьет ацхыраарала ҩба рхыбрақәа ԥсахын. Уажәы ргәы иҭоуп Агәӡератәи абжьаратә школ ахыб аԥсахра, иара аԥенџьырқәа зегьы ҿыцны иҭадыргылахьеит. Ари ашкол аҟны иаадыртит ахәыҷқәа аспорт рҽахьазыҟарҵо азал, иара еиҭашьақәыргылан араион абиуџьет аԥарақәа рыла. Амругақәа раахәараҿы ацхыраара ҟарҵеит аусҭкылаҩцәа. Иахьа араҟа рҽазыҟарҵоит 80-ҩык инарыцны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Хра злоу зҵаароуп асоциалтә проблемақәа рыӡбара. Араион ақыҭа дуқәа ируакуп Маҷара. Аӡиас Маҷара акәзар, амш цәгьақәа рышьҭахь аӡыршьҭра иҭыҵны анхацәа ирыҵалон, иагон ацҳақәа. Убас ари ацҳа иқәыз аӷәы ықәнахит амш бааԥсқәа руак ашьҭахь иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны. Араион абиуџьет ахархәарала ацҳа ҿыцны иқәҵан аӷәы. Иара ахархәарахь ирырҭеижьҭеи ԥшьба-хәба мзы иреиҳауп. Ари ацҳа ладахьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп ауааԥсыреи автомашьынақәеи зқәысуа аҩбатәи ацҳа. Иара еилабгахьан. Убри иахҟьаны ашкол ахь ицоз ахәыҷқәа 6 километрак ацҳа иахыкәшар акәын. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны ацҳа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҿыцны иҭадырҭәеит иара ашьапқәа. Убри анаҩс аӡыршьҭра рыԥсахит. Избанзар, аӡы анхыҵлак, Маҷаратәи абжьаратә школ ахыбра иаҵалон. Маҷарк анырцә Заречная улица захьӡу инхо рызегьы, хәыҷи дуи абри ацҳала абрахь ииасроуп ашкол аныҟоу. Нас ашкол аныҟам, нас еимццакуазар уи, нас машьынала ицап, аха ахәыҷқәа нас абрастәи ииасуеит. Абарҭ еимаздо убри ацҳауп, абри аԥсҭазаараҿы даара акрызҵазкуа цҳауп, ари аныҟам ауаа неишьа-ааишьа рымаӡам, иакәшаны ицалароуп. Ари иаҿижьҭеи шьҭа ҩымзи бжаки ҵуеит. Абри адамба аҟаҵарагьы рызегьы аамҭа рцәагеит, избан акәзар, ижәбоит, аус ӷәӷәаны иҟаҵоуп, иҵегьы аус рымоуп, нас шьҭа иаанхеит, абас жәабаҟа процент рзаанхеит, егьи зегьы ҟаҵоуп. Иҟаҵоу уа акы азуҳәо иҟаӡам, ламысла иаҿуп зегьы. Даара иҭабуп ҳәа рҳәоит ақыҭа инхо ажәлар, ргәы иаахәоит, избан акәзар, ақыҭауаҩы ииҭаху, имҩа ыҟазар, илашара ыҟазар, иӡы ыҟазар убри ауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну аамҭазы Аҟәа ақалақьи араиони рветеринартә маҵзура аусзуҩцәа рыбзоурала ҳтәыла араионқәа рҿы 5000 хы инареиҳаны аԥстәқәа алаҵа рзыҟаҵоуп ааԥкра рмыхьырц азы. Ари алаҵа хәыда-ԥсадоуп, уи ирзыҟаҵатәуп аҩнатә ԥстәқәа зегьы. Ҳкорреспондент дзыҿцәажәоз аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура аиҳабы Роман Џьапуа иазгәеиҭеит ари азҵаара азҿлымҳара ду шаҭатәу. Еиҳарак ауаа анхацәа ақыҭақәа рҟны хьаас ирымоу рыжәқәа роуп. Ауаҩы шәарҭара дҭазыргыло ажә аапкит акәӡам. Ауаҩы игәабзиара ашәарҭара дҭазыргыло уи ала анаапклак ауп. Абри еилыркаауазар сҭахуп зегьы. Еиҳараӡак ахлаԥшы зҭатәу убри аганахьала алақәеи ацыгәқәеи шықәсык ахь знык алаҵа рзыҟаҵалатәуп. Уажәы ахҭыс иҟаз Гал араион аҟны, уи уажәадагьы ҟалақәахьеит. Ауаҩы ихьын ааԥкра, нас дахыԥсааит, уи замашәыр ҟалеит. Убри ала иаларымҵаӡеит ианаамҭаз алаҵа. Убри аҩыза аус шьақәыргылоуп, уи ҭҵааны иҟоуп. Шықәсык ахь знык абри агәыр шыҟаҵатәу, алаҵа шыҟаҵатәу, аветеринартә специалистцәа шәара уи аганахьала ацхыраара шәырҭоит, раион цыԥхьаӡа урҭ ыҟоуп. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи асоциалтә ԥгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонди сынтәа ҩышықәсоуп еицеиҿыркаауеижьҭеи аԥхынтәи ахәыҷтәы гәабзиара шьақәыргыларатә лагер «Ажәеиԥшьаа». Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы аԥсшьаразы ауадҳараҟа ицараны иҟоуп ашықәс аҩныҵҟа аҵареи аспорти рҟны зҽалызкааз, насгьы аҭаацәа рацәа иалҵыз ахәыҷқәа. Урҭ аԥхынтәи рыԥсшьара мшқәа шырхырго, ирзаԥҵахо аҭагылазаашьақәа дырзааҭгылеит аҵара аминистрра апресс-маҵзура анапхгаҩы Аслан Қәҭелиа. Сынтәа иара ԥшьы гәыԥкны еихшазаауеит, ишьақәгылоуп. Гәыԥк цыԥхьаӡа 50-ҩык ашкол хәыҷқәа ҟалоит. Иара аусура иалагоит ԥхынгәымза 12 инаркны, нанҳәамза 18-нӡа аус аулоит. Алагер еиҿказаауеит ауадхаратәи ареликттә парк аҟны, ахәыҷқәа аанкылалоит абжьамбақәа рҟны. Урҭ бжьымшы ирылагӡан уа иҟанаҵы ирҭаауеит еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа, аӡиақәа, аӡҭачқәа. Иара убасгьы раԥхьаӡа акәны сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университети ҳарҭ ҳарҵаҩцәеи ахәыҷқәа ирзымҩаԥыргалоит алекциақәа, асеминарқәа, Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, аԥсуа хәмаррақәа рзымҩаԥыргалоит, аицлабрақәа ахәыҷқәа хлаԥшра рзырулоит Аԥсны аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аусзуҩцәа, ршәарҭадара акәзар иацклаԥшлоит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа ҷыдақәа аминистрра русзуҩцәа, иара убасгьы аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аусзуҩцәа, иара агәабзиарахьчара аминистрра амедеҳәшьцәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла инаркны шьыбжьаанӡа иналак-аалакны ақәа леиуеит, уахынла 18-23, ҽынла 24-30 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.